Имән Рауил Бикбаев. Япрак кына ярыр сактарында каты кырау укты имәнде. Кыраудан һуң имән кырыламы? Бүреләре генә иткәндә. Яйын тагын шул юлдардан үттем. Яшел сатыр корган бар агас. Тик имәндәр генә корып калган. Тик имәнлек кенә яланғас. Тәбиғәттең кагыйдәһе ябай. Кайһы бердә уның сirri юк. Бөрө кипһә, тамыр ниңә кәрәк? Тамыр кипһә, ярылыр бөрө юк. Бер уйлаһаң, минең тамырым да еткән ерҙең 7 ҡатына, тоташа атай нигеҙенә, ватанымдың һәр бер ташына. Өҙөлдөмө ошо тамырҙарым, йыраҡҡа был ҡалыр һыуынып. Кеше 7 быуынын ғына түгел, онотмаһын 70 быуынын. Сибай, Буранбайҙар телдән төшһә, үткәнемдән ниндәй ҡот ҡала. Тупраҡтан һут эсер ағас кеүек, тыуған тарихымдан һут алам. Әле олон булып япрак ярам, әйләнермен бер көн тамырға, ердә кермәгәндә бөрләргә, яҙһын имен аман ҡалырға. Йәнем әсер баҡтың имәндәргә, тәбиғәттең моңһоҙ эшенә, бөрөләре тулған имән һүрен, ҡалмай әле ярай кешеләр. Имәнлек тын, бында ҡош һайрамай, хәл йыйырға ҡалмай бер бәндә. Буя, теле ҡороп әйтер һүҙҙе, әйтә алмай ҡатҡан имәндә.